Гой гелик хехкаиш. Хьала мел хьо мах тӀекхеташ ву бахара цо. Любой мегаш ду-кх цо. Ламал ван гина цхьа халифоши группе чу къаьстина видео. А, хьожуш ву со как раз. Вообще эхь доцуш дӀадохку мегаш ду боху цо. Жуьгтий боху ма яра иза, Москве чу надо. ТӀаьхьара хенахь массерий а, Бурак, и некъаш заметить динера аса, некъаш дӀадолуш бац кхуьш. Некъаш охьаэцна Аллахьан мостагӀчо санна. Массара дина шуна цара и до, нийсо чохь болчара молланаш, Жамбулатара, Мамбулатара, массара. И эхь бохург кара ма йо царна шайна лиъча, вай в итоге, да. И интерес ю-кх иза, Ламалой, хоьттуш вара со хӀинца, и гуш вара хьуна, и нохчашна юкъахь и озош охкинаш лела эхь хетар ду цуьнан, а цигахь лела эхь ца хета цуьнан. Шайн бизнес-план еза, ахча да. Хуьлу, адамийн шеца хуьлу, и цунах ма ца кхета. И цига дӀакхачале, и Малики мазхӀаб тӀе цхьа switch over йоккху, цхьа переключиться доккху цара. Шайн цхьа бизнес-план еза. Ханбалийский мазхӀаб тӀе ден бовлу шу цига. Зударши вовший дира, иза тӀе Ӏийчи, короче, ухарчи ламаз кара ца догӀуш цхьа движение йоккху. И, скорее всего, и моментехь и Нохчийчохь эхь хеташ долу шайн дерриге дӀа а долу. Я, иза Ӏарбошна юкъахь эхь ца хеташ долу хӀума ден долуьйтур ма цунна иза. Нохчалла бедуинизм местами хийцало бохург ду яхьа. Да, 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 да. Но море тӀе вахча чертик муха дер ю? Духка ду. Лакха хьала мел долу мах тӀекхийча бу шуна. Гена хьалавала меттиг бицна шуна. Цу лакхахь, цу буьххье хьала довлий. А вообще-то по 15 улица вообще и хьадолчу. Чу тонча мах дуй. Ар закон КП йоккхур ю. Шу кест. Халиф. Изи. Ахча даккха. Язваш описание. Еша, тиган вокса. Бесплатный урок шуна. Просто. Эхь мичара даьлла царна? Просто Ӏарбошна эхь да ма дац, эхь мичара даьлла, я рейс переключиться дойтар вай, и момент лоцу вай хуьлу. Пхи реала. Арабский, нохчи волча, А, всё. Вообще-то по 15 улица вообще и хьадолчу. Чу тонча мах дуй. Ар закон КП йоккхур ю. Шу кест. Мерседес тӀе ховш ду, хӀуьйчу, ле, ле, хӀуьйш. ЛадогӀа иштта. Боккъал пайда долу совет, ладогӀа. Мария цхьа крипташ, цхьа вложенеш, инвестицеш. ХӀара цхьа проверенный способ, ма ю, проверенный способ. Сан шорта Ӏарбой бовза бу, царна эхь хеташ хӀума карийна. Абсолютно. Цхьа я дац. Жин Ӏелаш мусулман хьаэцар бу иза. Шайн дена хьалха, нанна хьалха, дац, нана юххе а хаьа. 1 метр сигарка бага йиллина, нана машен чу вахча тохцина сигарка, молодой бераш. ХӀинца гӀуш лаьтташ а боьлхуш болуш, и мох баьлла шайн тӀера коч хьалтеча эхь хетар дуй царна иза мохо нахана юкъахь. И хиджаб шуна Ӏарбош лелош ма яц Франция, вообще вайчара де. Зударий ца дуьйцу ас, боьрша нах дуьйцу хьуна ас. Ӏарбо коч чохь лелаш берш бац, и шайн коч мохо хьалкхаьчча эхь хетар дуй царна. Дера дац. Марлен Монро еш цхьа движение яц а, кӀело хьалбечу мох болуш, коч сацош. Вот примерно иштта ситуация бу. Ас хӀунда хоьттуш ду аса цхьа эхь хеташ, хотя бы иза муха эхь хеташ хӀума дуй те аьлла, цхьа лохуш вара со. Цхьаъ хилла дуй те аьлла. Вай Тунде тхов тӀе а ваьлла, ши гибридаш тӀе вахуш. ХӀун эхь хир ду те, тӀаьхьа вац вай шу деза. Иза и тунсухой тхов бу. Тунде тхов бара, а? Тунде. И хьайна тхов тӀе хиъна. Цхьана тхов тӀе хиъна вара суна. Абу-Бакри тхов базар, и Ӏумар. Ӏумар волча, Нурсал волча, хьала а ваьлла. Тхов тӀе вахара, Иерусалим йолчу агӀор Гудермес дӀа а ерзийна. А хаза гӀиллакх дуй те? Нохчий яхь аьлча. Хаза гӀиллакх дуй те? Нохчий яхь аьлча, Ӏад ма Ӏийра со. Хетий? Со церан яхь бахамаш сецвелла. Салам, я. Крикси исповедь. Иштта яхьийта, ладогӀалахь, хӀинца хьан йиш хилахь, хӀинца цара. Ола, Крикс, хӀокху бусалба дин тӀемца яц. Хуже. Уьш болчу ван исповедоваться дина. Муьлш волчу? ЧГТРКшник ши канал, да? А, всё. Хетта, да, хӀун бусалба ву бохуш. Им-то всё равно бусалба ву хӀара ву вац. Главное, Ичкерих, Бичкери аьлчхьана, Дудаев таг вац аьлчхьана, флаг я говорю аьлчхьана, царна кхин ма оьшуш ма дац. Кхин цӀа вода, бусалба дин оьцуш долуш тера ду. Цо, я чи цецвелла цхьаммо вац, цо дийнахь кхуза дина ма хуьлу. Дера вац, кхин бакъ ду. ХӀинца ма вац, тем более. Суна вовза ма ца вузур оццул. Маршал ду шуьга. Крикзаун вон ЧГТРК канале, да? ХӀумач, хӀун? Вон де, марш вон. Маршал, тӀема, да, дела. Суна хиъна дац. Еллар борш ю цунна. Цу дина къамелаший, хӀинца кху лелош дерг. Марша вогӀийла, Барментал, борш хилам гена дара цунна. Цхьа къамел, цара Дудаевн, короче, тӀера дийца ца дуьйцуш, чохь тӀехволуш чу ваьлла, цига ладоьгӀуш. Ткъа дато цара чӀогӀа дуьйцу, делахь хӀуш-хӀуш, будулачествон дуьхьал ма бохуш, хаза санна царна дуьхьал къам ма хьоьгу кхара. Шайн цхьа заклиненный хир бу кхуш, гуттар а дона, Дудаев цхьа ала гӀерташ бохуш, ойла деш ма Ӏийна со. Оказывается, уьш, короче, шайн дно долуш хилла кхуш, дац. И салаф ву ца вац, и санна верг дац дукха, короче, дукха чӀогӀа лелаш ву и накъост, и Криксраун санна. И цхьа чӀогӀа лелаш верг ма ву, цхьа тешаме воцуш. Ши вариант волчу, и Криксраунаг санна цхьа запись ялахь кхоссийша, личка чу. Да, я это нормально, Барментал. А, баркалла. Ладу, ой, хьавола. Это да, вариант. А, хьавола со. Абукариб, тахана Францис тӀеэцна долу закон хаьий суьйранна? Жёсткий закон тӀеэцна боху. Цунах хӀума ца хаьа. Это всех иммигрантов. Бераш, футбол матч йолуш, кхел долуш. Тахана суьйранна жёсткий закон тӀеэцна шаьш боху. СМ ламанхо, шуьшинга цхьа хаттар дара сан. И кху чу вогӀуш варий цхьа перевёрнутый, цхьа вопросительный знак болуш, цхьа накъостий ник дара ца йогӀу суна. Цхьа «Кто я» аьлла яра те, хӀун яра цуьнан, цхьа ник яра цуьнан. ДагадогӀу шуна, цхьа Ӏаьржа аватар алал цуьнан, цхьа перевёрнутый вопросительный знак болуш. И цуьнан санна аз долуш, цо санна хабарш дуьйцуш, и церан и ЧГТГ группи чохь цхьа накъост ву чохь, и цхьаъ вуй и накъост, я тера хеташ ву суна, хаьий шуна? Да, суна ца вуй иза, а вуьйцург. Ас дурак ю ала ма бара. Кху чу вогӀуш вара иза, чохь хабар дуьйцуш хилар иза, цхьа вопросительный знак бара цуьнан перевёрнутый аватар тӀехь, ник дага ца йогӀу суна цуьнан. И церан ЧГТГ канал чохь ву цуьнан санна точно аз долуш, цо санна хабарш дуьйцуш цхьа накъост. И цхьаъ ву те, тера хеташ ву те аьлла бохура сан. Тахана вайн чу веана чохь къийсалуш волу цхьа молла вара церан тахана чу кхоьссина эзар чохь. Иза ник йолуш дара, вайна чу веана Саудес муьлш ву ша бохуш. Цо, короче, цхьа дуьхьал цхьа палбецан юха цара зажать дича, ваххабисташ бегге байина дӀабаха безаш бу аьлла. Короче, полностью дӀабидира цара. Вайна чу веана, вайца къийсалуш цхьа дутт аз долуш ву цхьа молла ву бохуш, накъост. И автор бохуш верг ма ца вуьйцу, цуьнан яра боху вай вопроситель. Да, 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 вон ник дага эса. Хила мега цунна ца хаьа, хьайса. И цхьа запись ладугӀучарна чохь церан гӀурваш вистхуьлуш, цуьнан аз хабар дийцар чӀогӀа тера хетира, суна ник гуш яцара цуьнан. Не, хешна ву со вуй. Эш ву. И дуьйцун бакъдерг дийцича, дуьххьара дуьйна дуьйцуш вара иза, но, дац, видать, цхьана, короче, кхуьнан цуьнан да хиллехь, цхьана кхоьссинехь я ца витинехь, бакъара ара кхоьссинехь, цхьа коррупция цхьа хиллачух тера ду, и дам цо дуьйцуш ду, вай кху чу вар, вистхилар, единственное, и антибудулачество тӀехь хилар ду, вуьшта кхин цкъа а вайн витина вац, шуна ма хаьара, иштта хьан чу вуьйш чохь багам яц цо. И цо дуьйцу хьалха дуьйна дуьйцуш ду. Кец ван, хӀунда аьлча оцу чу ван, ЧГТРК-на тӀехь, Кадыровна тӀехь дӀакхуьйсуш лелла волу, оцу чу ван, царна хӀунда дина исповедь еш хилар суна, я на крючок лаьцна конкретно, я шен иштта коьрта дика воцуш волу, замкнуть чу ваьлла, и ца суна. Ну, и цо дуьйцуш дика, ман поначалу Ичкерия еш, признавать еш вацара иза. И вообще цхьа цхьанца тарлуш вац и накъост. ХӀун цунах. Ша дуьйцург бан дош кхеташ вац и. Пхьармату маситтаза чӀогӀина иза, кху чохь вай демократи парти чохь чӀогӀина иза, чӀогӀина бохург ду, уьш ала дезарг дӀаелла, цуьнга хьайн багана дола де, цхьа барам, лерам, цхьа граница йоцу хьайн, короче говоря. ДӀа ма аьлла цунга. Цхьаьнца ца тарлуш, оцу чохь тарлуш вуй цаьрца иза къамелаш? Иза нехан санна. Ну, цу чохь кӀеза санна ву, нисбан. ЧДП-чу муха кхаьчна ву и дӀайолалуш? Просто случайно кхаьчна ву? Суна и кхез ву-кх, иштта чу, речь толкнуть вора-кх цо. Ну, цкъа а ша демократи парти юкъехь ву ца аьлла цо иштта. И парти хьайиллина, черт хьайиллинчу хенахь цу чу иккхина, цу чохь къамелаш дора цо, и будулачествон дуьхьал ша цара лаьцна хилла ву, церан агӀор велла ву ша, короче говоря, бохуш, и Бага меттар цунна цхьа вообще цхьа ша дечу къамелан цхьа структура, цхьа ша дуьйцург хӀун ду хууш дуьйцуш ма хуьлий, окхунна цхьа а барам боцуш ду окху къамел. Иза с самого начала, иза вай вайнаш бу, вай кругехь болчаьрца сразу цуьнга цхьа иштта тешаме вацара кхин. СегӀа ма ло, сегӀа дала мегар дац, может, такие еш хила там бу. Например, шу шайн цхьа парти ю аьлла юкъа. Ва гӀо дийр ду-кх цунна такие. Кхолхо аьлла лелош берг. Дечу ду бохуш оцу никархос. Хьуна хӀун елла цара? Мелза бохуш ю шу цигахь? Цхьа, вуй ахча луш, цхьа парти ю ма бохуш шу цигахь? Ламало, маситтаза кху чу ваьлча, никархо ма ца го чохь. Волуш вуй. TikTok чохь, полностью ресурсы чохь израсходовать вай доппой дӀакхийтийтина оцу. Ичкерехь шадерг нисдарий, идеально дарий бохуш, лелаш вай ма даций, просто и байракх ерг, там, первый хилла президент, вег цхьа атрибут ю, цхьа символ шу вай пачхьалкхе, ю вай пачхьалкх юха меттахӀоьттича, ла референдуме байракх бос хийца йиш ю, ша байракх хийца йиш ю, проблема ма яций, хӀинца хьаэцна, мича хенахь аса ягор яра и байракх бохуш верг, шен байракхца тӀом бац цо лелош берг, именно цхьа оцу пачхьалкхе цхьа маьӀна олу цунах, муха эр ду цхьа, суна нохчийн мотт шайна хууш вац со, оцу пачхьалкхах хьакхалуш долу хӀуманна царна тӀом беш санна кхин гӀуллакх и саг. Сан Кавказра динарг дийр дара ша бохуш, тӀехула тӀе иза бохуш, короче говоря. Вообще цхьа зуда къамел ду-кх и соьга хеташ. Ша вай, сан хатта лаьа, сан хаттарча гура. ХӀинца Ибрагим Никархо, там, Арцуев Аслан, там, возьмём. Да, оди, хӀара мотт ша вай, и нах? Вуй, кайкс. Ву, ву, и ву. Вообще-то, къамел цхьа кхенан дийца яц, ца веш стаг ву. Ха, да, даже ву, иза масийтта буд. Вал хийцалуш ву. Ву, там, кхиберш, уьш ичкерийча ма бу, уьш со голосовалехь. Ву, церан маса маьӀӀехь хӀиттош байракхаш ю, гербаш ю, тӀаккха дӀачу кхуьуш канал чохь публиковать еш, Конституция поддержка еш, кхидеш, цунна ду, цунна будулакс дика дӀакхуссур цо. Уьш цхьа принцип йолуш волчо тера ца лета суна. Волчо цхьа аьлла, психбольницахь иштта, уликс дина ву. Ву, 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 ву. Цу ша бара. Дукха ма буй вайн юкъахь. Цунна цо дуьйцучу къамел чохь а, цунна лелар тӀехь а, цкъа а нохчалла лехий, нохчийн хьаса болуш хааделла дац-кх суна. С самого начала дац, хезчахьана а цуьнга ла а деана, дуккха хаза а хезна суна. Просто болтун ю-кх. Причём психически ден дац, отклоненеш йолуш. И Салафи, иза чу гулво, и цхьа боьлбаг йолу Амина чу хаьа, и Дон Хачи чу хаьа вай, оцу чохь шайн и, короче, цӀена боьха йица ца йоьдуш, ахьа ма баллара нохчалла цхьа. Шайн и цхьа нохчалла дешнаш цара аракхуьйсуш доцуш долу, кхин цигахь нохчалла цхьа дам дац, цхьа гуш, цхьа кепара. Байракх царна еш яц, маршо царна еш яц. Эца будулакаш лира. Ю вай цхьа керте йохуш тема, кхидӀа цигахь хьагуш нохчалла ма яц цара эца аракхуьйсуш долу дешнаш доцуш долу цхьацца. Нохчалла цӀе ма яц, и цхьацца, и цхьа качествош ма ю цуьнан. Цхьа къаьхьа герой вац, цхьа тельняшкаш этӀош вац, цхьа хотя бы цхьа рамкаш, цхьа границаш, цхьа суна цхьа хила ма еза адами. ХӀара медийный сексоташ эр ду цара, медийный проституткаш ду-кх, хӀума а дац-кх. ХӀинца дукха баьржина уьш TikTok чохь массо а Ӏуьргахь бехк ма билла барамета. Бехк ма дац, со ала гӀертарг хӀун дара аьлча, дуьххьара вай кху чу дукха ма дацара вай дуьххьара тӀаккха. Хьан чу гуш верг, хьан чу вогӀуш верг жимма цхьа вай агӀор хӀума аьлларг, и бусалба дин ма-дарра дӀадуьйцуш верг, иштта хилча ваьлча дукха хӀума хеташ дац. Цхьа йолу недаронашка ца хьоьжуш, гуттар хьан тӀе, ну, тӀелоций, поддержка еш иштта. Марша вогӀийла тхан гуттар олу иштта. Ма дарий вай. Ну, хӀинца тӀаьхьа-тӀаьхьа хан мел йолу, хӀорш цхьа вообще, короче, чам боцуш бохуш бу хӀорш. Иштта вовшах мел кхета, хан мел йолу, дийца мел дуьйцу, ва галваьлларг нисвала везачу меттехьа, вай галдевлла доьлхуш ду ала доцург, кхин вай нисделла доьлхуш ду ала меттиг боцуш, иштта галдохуш ду-кх цара шадерриге. И тайпа нах. Ну, и цхьа мел типичный ду, кхетам чу а ваьккхина. Дика хӀуманна ойла еш дацара. И санна болу нах сайн гича дац, хӀинца вайн юкъахь цхьа хаа белча. И сразу цхьа ойла прошлое оборачиваться, делахь ма типично ду нохчашна юкъахь. Цхьа пухийла паччахь хӀотто гӀерташ, цхьа шен маршо дӀакхайкхина йолу къоман юкъахь. И цхьа буьйху хӀума, шен къоман зе деш, цхьа Лабазанов санниг муха волу олий цецвалар. ТӀаккха юха, ладно, Лабазанов сацо юха, цул буьйху хӀума, дуьненна дӀакхайкхош, гӀазкхаша дезарг подтверждать деш, цхьа Радуев санна йолу буьйху хӀума муха йолу, цу лела хӀун до? ТӀаккха и дӀакъажийча, короче говоря, юха Мартантий нах и дош болу жамаӀаташ уьш муха боху, цара лела хӀун до? Олий, цхьа цецвалар кхо. Иштта оцу кепара дац хӀинца, цхьа нисдан гӀерташ, цхьа адам вай самадаккха гӀерташ, цхьа маьрша новкъа тӀе, и хьекъал, и кхетам маьрша баккха гӀерташ долу вай, хӀорш охьа а ховшна, ах вай дуьйцург дуьйцу тӀаккха юха, боьха гӀазкхаша лелорг ца лелорг лелош дац, боьха цӀена, короче говоря, да, цхьа шадерг чам боцуш доккхуш, вай лелош дерг цхьа дойуш санна, иштта и го-кх суна, иштта, цхьа муха олу цунах, иштта цхьа аналоги хуьлу-кх суна, короче говоря. Иштта вайн юкъахь бу, иштта лартӀахь дац те вай, хьердойла ду те вай, хьербойлуш болу те вайн юкъахь. Ца хаьа суна. И бохуш, иза ю рекламировать еш. Со харцдерг дуьйцу. Цхьа дин доцуш болу нах иштта ховшун бохуш дийцар доцург дац. Хилла дац цигахь. Царна ала хӀума дуьту-кх цара, царна ала вайн дуьхьал даккха меттиг болуьйту-кх цара тӀаккха. И хӀумаш лелош, да, цхьа хӀорш бу шуна Делах йолу хӀумаш, цхьа парти ю шуна, короче. ХӀинца ИбрахӀимна тӀехь муха даьтта, хьо ма вара Закаевн юкъахь помощник хилла, ма вара хьо олий. И санна царна ала хӀума доккхуш арабовлуш санна бу-кх хӀорш, ну. Ну, со ма вац и публиковать деш лелаш. Наоборот, тахана эфирина аса эцу Ичкерехь лаьцна къамел дина. Бандитизм при Джохаре хилийта дийча Ӏаш ду тхо, например. Цигахь нах и бар дийца. Бохуш верг хӀокху хала хьан мотт буьйцуш, хьан къомах ша бохуш верг хӀокху хала сацо, чов. И цхьа муха олу цунах, хӀара хӀумаш, массо а къаьмнаш Ӏитталла хир ду цхьа шен къоман цхьана некъан тӀе а гӀерташ, царна юкъахь шу а нах яц, шу а нах яц, ас дуьйцург бен дош дац бохуш, бовлуш хила хир бу царна юкъахь. И всё равно йо тӀаккха и государственное мышление, и цхьа, хӀун олу цунах, цхьа массовое мышление йолуш, и пачхьалкхе хӀотто лууш, и гӀарчӀ Ӏедал хуьлийла лууш цхьа масса а хила, цу тӀехь и хьан валахь, сан валахь, сан ден валахь, и хӀара санна йолу и цхьа белый воронаш дуй цхьа, массо а хӀума дуьхьал буьйлуш, короче говоря, аша дуьйцург дош яц, ас дуьйцург дош, уьш совца баа безаш дуй, гӀарчӀ аьлла вай. Иштта мышление вай хийца ца лой, суна цхьа ца хаьа суна, короче говоря. ХӀинцалца и Мартан тӀенаш луьйлуьйтура, шайн цхьа хӀума тӀекхаччалц, хотя цхьана денна араболчу совцалур болуш бара уьш, са дечу, иштта цхьа дукха вай цхьа, муха эр ду иза, цхьа, короче говоря, иштта цхьа собаре дукха вай, короче говоря. Лабазановна са диттара вай, и са детта мегар дац. И хӀораннах саг заинтересованный хила везаш ву цхьа порядок хилийта. ТӀаккха вай кхин муха хуьлу? И санна верг ваьлча, раз цуьнан агӀор ши-кхо олу, аша массаьрга кхуьнга цхьаьнгге хӀун де боху, бохуш цхьа. Валлахь, цхьа порядок яц кху коьртачохь дона дац. Вай, и цхьаъ лаловш, ХӀара цхьа некъ боьртах муха бохуьйтур бу, хӀара цхьаъ ваьллера бохуш. ХӀара кху цхьаммо ма дой шадерг, кху цхьаммо аьлча, кху цхьаммо йича предательство ма дой шадерг аьлча, оцу кхетаман тӀе ца вогӀу шадерг. И санниг, особенно и санниг, и соцбат муха мостагӀа. О, догӀал хьо нис чӀогӀа нислуш ву, хьажал хӀара а дон, хӀара а дон, бахча дон, бохча дон, короче говоря. Хьайн некъ дӀакхиала, о, поддержка ю хьуна, и санниг воккхуш ма ву шега хьа, мостагӀчо. И санниг, и Шамиль санна, Шамиль Масхадовна дуьхьал ваьлла, массарна дуьхьал ваьлла. Ас ша лелош дерг бан дош ца кхеташ. ХӀу иза Беслан шена тӀе а лоцуш, короче, ну, цхьа, суна ца, оцунах тера хетах суна. Моментально, немцойн мотт хаьий хьуна? Бийцам буьйцу ас немцойн мотт, Абукар. Поэтому хӀокхо хӀу бахьа гӀантам вахийна вара. ХӀу бахьа, общих чертах, Иван Васильевич менять позицию чохь санна. ХӀу Кемский волость ю хӀокхо, я хӀу ю те, давай. Хьавайта, со ладоьгӀча волу тӀаккха. Но оха цаьрма бохар цхьа а цхьа сладаршний, цхьа вон розовый зайчикаш ича, цхьа Ичкери яцара, нах и долуш бер терроризм яра, бандитизм яра бохуш дийцаш бу. Суна хаьа цара лелош дерг а. Со да изначально ас хӀо сан канал чу опубликовать дина долуш ду, сан Telegram, ой, TikTok чу. ХӀо цунахьа со 2022 году, да, партия хӀума кхуллушан цу юкъа нисавелла, но как идея мне не понравилась идеологически, и некъ хӀума со баттахь цхьа Ӏийнах сразу араваьлла. Там всё, давай, Ӏадикела. И партия элар-кх, и партия юкъахьа Хусайн Исханов вар вари? Изначально бер дац, шабеш бер. Лечкъа хӀума дац, иза долуш дара. 2022 году ду иза. Цул тӀаьхьа цара хӀу лелийна, суна хууш дац абсолютно, дой. Я тебя там тоже после этого не видел, именно из партии вас вот просто заходил в эфиры, конечно. Не-не, эфир. Хьажал, эфир заходить дарна, эфир оша заходить, оша выставлять модель, пускай не открыто, вы тоже заходите. Эфир ас раз заводить. Ну, а заводить-то, что, вистолча. Бывали моменты, позиции, когда Сордин аш заходить до ялла, видимо, пояснение ца яхьа, цхьана нийса кхетар бац. Оцу чу заходить деш, тхо цаьрца чохь дебат еш дац. Например, шу шайн цхьа парти ю аьлла юкъаваьлла хилча, шайн цхьа парти. Жоп луш ду хьуна, хьажал. 2022 году оха и парти кхуллуш ю совместно. Юха 2022 году даже шо бац, даже бутт а ца баьлла, идеологически сайн подходящий ца хетар тера, всё, со араволу кху чуьра аьлла, со араваьлла дӀавахана. Потому что суна хьагуш долу картина изначально кхузахь хила болу, со с самого начала хьавеана хила болу позиция яц, эр ду кху идеологически, только, ну, тема другая была, ничего не увидел для себя и вышел оттуда. Ичкерийский байракх со къобалеш вац. Ичкерийский байракх сан чохь цӀа а хила яц. Оцунахьа и хилча дац, мордан суна хьаетара, сын Кавказ динаг дара ас дуй ас цунна. Оцу ма тӀехь дерес хила аьлла суна дуй, цӀа безам хила бац, ну цунна ахча дӀа а далла, оцунахьа и эца а эц, ахча дохка йо яга а сан маста яц. Суна сан бӀаьрг хьаяйеш флаг яц. И ещё те времена Ичкери яц. Потому что факты, я буду говорить правду. Ас цаьрга дӀа олу, ас шуьга дӀа олу. Ичкери ю бохуш заман чохьа, хӀо цо нах хӀаллакбина, нах до сих пор травмированы бу психически. Сан сай посттравма. Суна хатта лаьа, суна хаттарча гура. Ибрагим Никархо, там, Арцуев Аслан, там, возьмём, Пхьармат, Мхьармат, шай, и нах, да, даже из Бутво, там, кхиберш, уьш ичкерийча бу, уьш со голосовалехь. Церан масса маьӀӀехь хӀиттош байракхаш ю, гербаш ю, ТӀаккха дӀачукхуьйсуш канал чохь публиковать еш, хӀу ю хӀара, Конституция ЧРИ бохуш, иза ю рекламировать еш. Со харцдерг дуьйцуш ву? Хьо харц дийцуш вац, но со ма вац и публиковать деш лелаш. Наоборот, тахана эфирина аса эца Ичкерехь лаьцна къамел дина. Бандитизм при Джохаре хилийга дийча Ӏаш ду тхо, например. Цигахь нах и бар дийцина оха, цара ма бохура цхьа а цхьа сладаршний, цхьа вон розовый зайчикаш ича, цхьа Ичкери яцара, нах и даш бер терроризм яра, бандитизм яра бохуш дийча бу. Суна хаьа цара лелош ерг. Со да изначально ас хӀо сан канал чу опубликовать дина долуш ду, сан Telegram, ой, TikTok чу. ХӀо цунахьа со 2022 году, да, парти хӀума кхуллушан цу юкъа нисавелла, но как идея мне не понравилась идеологически, и некъ хӀума со баттахь цхьа Ӏийнах сразу араваьлла. Там всё, давай, Ӏадикела. И парти элар кха. И парти юкъахьа Хусайн Исханов вар вари? Изначально бер дац, шабеш бер. Лечкъа хӀума дац, из долуш дар. 2022 году ду из. Цул тӀаьхьа цара хӀу лелийна, суна хууш дац абсолютно, дой. Я тебя там тоже после этого не видел, именно из партии вас вот, заходил в эфиры, конечно. Не-не, эфир. Не, хьажал. Эфир заходить дарна, эфира аша заходить, аша выставлять ма дай. Пускай не открыто, вы тоже заходите. Эфир ас разно заходить. Но заходить, шалча, вистолча. Бывали моменты, позиции, когда Сордин, аш заходить до аьлларг, пояснение ца яхьа, цхьа нах нийса кхетар бац. Эфир ас разно заходить. Но заходить, шалча, вистолча. Бывали моменты, позиции, когда Сордин, аш заходить до аьлларг, пояснение ца яхьа, цхьа нах нийса кхетар бац. Оха цу чу заходить деш, тхо цаьрца цу чохь дебат еш дац. Например, шу шайн цхьа парти ю аьлла юкъаваьлла хилча, шайн цхьа парти. Жоп луш ду хьуна, хьажал. 2022 году заходить. Но заходить, шалча, вистолча. Бывали моменты, заходить. Но тхо цаьрца цу чохь дебат еш дац. Например, шу шайн цхьа парти ю аьлла юкъаваьлла хилча, шайн цхьа парти. Жоп луш ду хьуна, хьажал. 2022 году оха и парти кхуллуш ю совместно. Юха 2022 году даже шо, ну, шо бац, даже бутт а ца баьлла, идеологически сайн подходящий ца хетар тера, всё, со араволу кху чуьра аьлла, со араваьлла дӀавахана. Потому что суна хьагуш долу картина изначально кхузахь хила болу, со с самого начала хьавеана хила болу позиция яц, ду-кх идеологически, только, ну, тема другая была, ничего не увидел для себя и вышел оттуда. Иноагент, иноагент. Ичкерийский байракх со обалеш вац. Ичкерийский байракх са чохь цӀа а хила яц. О, цунахьа, и хилча дац, мода, сун хьаетара, сын Кавказ, динаг дара ас дуй ас цунна. Оцу ма тӀехь дерес хила аьлла, сун дуй, цӀа безам хила бац, ну, цунна ахча дӀа а далла. Хила хили. Акх бор хӀума, кхидиш ма бу оцу. Кхига хьал эдингам, акх бор. И тахан, кхигалги Кариев вацар, цхьа гӀалгӀай вацар, и Кутаев цхьа, Ямбулат дерчу цхьа кхоьссина гури, амма иза иноагент объявить ма вина тахан, хьайо? А, именно ву, сан цӀа ву. Цхьа ву, ну. Кего ваьккхинчу тера ду. Тун киот хьам ца делла, хайша. Бутох иноагент чу лерти кехат хьалар ма дара цунна. Буто бо, Дала бандица дон, буто. По-любому мичча вуда дон. Иноагентам са. История вон, вообще, хьармаца дийцаш дерг, ца дийцаш дерг, иштта история доьхуш бу-кх нах, прикинь. Цхьа 200 лет даьлча, цхьа накъосташ, цхьа кӀанташ, Буто бохуш, халиф олура цунах, вендетта бохуш, тӀедуьйцур ду-кх нах, хьармат вуьйцур ву. Цхьана хенахь бара бохуш. АллахӀна дуьхьал боху, бохуш. Абу-Карила имица ву. Эсен олура цунах, Абу-Карила олура цунах бохуш. Абу-Карил, и французский новость, даже ма ду-кх. Охо, ду де. Тахана Сирин цхьа закон, цхьа жёсткий закон даьккхина шаьш боху, и полностью беспредел сацош. Мигранташ. Тахана мигранташ бохуш. Цо слабый дара бохуш иза бохуш. Ударил щёку, подставь левую бохуш цхьа ваьлча, Иисус Христос аьлла бохуш. Иштта боху французский законаш. Цо цхьа кӀирнах хӀора ду. И со хьо метта хьалавеана, где-то уже два с лишним шо ду со. И каждый день одно и то же. Иштта, цхьацца уграшкахь, кассеташ йиш, шен наркотикаш юхкуш. И постоянно думаешь, хьаш бу нах. Массо а меттехь, хьо Париже дӀакхаьчча, хьо кхеча дӀакхаьчча. Единственное, цара нах цигахь бац, иштта кӀезиг бу уьш. Цхьа тире 19 лет назад, тире 18 лет назад, тире Марсель вахана со. И цхьа ши шо хьалха Марсель вахана со. То же самое, самое то. Наркодилерш, ну, шайн. И гадюшника по-любому. То же самое, хӀинца а юха иштта гадюшник. Ас оцу видеон переводин текст хьаяьккхина хӀума дина, ас хьуна личка чу кхуссуна, и ешчарна дӀакхуссур ю-кх тӀаккха, дика дуй? Дика ду, баркалла. Хьаяйтина ас перевод йо оцу видеоны гӀазкхи матте. Короче говоря, бала бу вайгахь, они не понимают, что они, куда они их обратно отправляют. Бохуш, именно вукхара хьай хьийзош болу шпионаш, радикализаторш, исламизаторш, кхуза хьа а баьхкина, блогерш хуьлу дӀахуьлуш берш бац. Уьш хӀокху гӀазкхашна тоса а лой, уьш юха хьийза болабелча, Аслан Арцуев ара волу правозащитник хуьлу. Короче, цӀахь хьийзош бу уьш, кхуза бойда баьхкина уьш, аш уьш юха хьа дӀатуьйсуш бу бохуш. И ду кхин цо дуьйцург, Абу Кирилл, суна схьахетарехь. ХӀара генеральный секретарь исламисташ бац, уьш бац, шица ас чу ванча Идигов Даджалик хьуьйш вац. Шариат ду бара, кху соьган 500 лет хьалха дуьйна дац, тоншичо. Иштта хӀумаш суна ца довзу, вежарий, Делан дуьхьа ца довзу. Джовхар со човгӀийначул тӀаьхьа сеца со, и всё. Ас кхин цхьа а болх ца бина, вай первый тӀамехь къайлах-къулах чекхваьлла сайга далуг дина. Амма ШолгӀа тӀамехь и шаркъ дуй, жамаӀат. Ах бос, собар де, ах бос, хьо вуьйцуш дац, цхьа тема кхузахь дӀавуьйцуш. Бехк ма билла, къинтӀера вала. Абу Кирилл, и хир ю-кх, короче говоря, задача окху Ацуев Асланера, адвокат бу хӀунда хаийна дац. Представь, мила цӀанвеш ву, да? Уьш цӀанбеш ву-кх хӀара, короче говоря. ХӀинца хӀара мила вара иза, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, цхьа Али, цхьа хӀун яхь динарг, Англехь депортировать ван кечйина волу Бакаев. Бакаев, Али Бакаев. И нохчаш тоже эхь ма бой, ара бой, митингаш йина, депорт ца яйтина цунна, сацвина. Сацийначул тӀаьхьа окхо шен гӀуллакхаш тамаделлинехь кехат дала мегаш положение ма хилла, нах ма меллаш хаза, яхъюли, блок хьалли, и, короче, правозащитник волчу тӀе ду-кх хӀара Ацуев, вац Аллахьаца связи волуш верг сих-сиха. Да. Делахь, юкъ-юкъе ладугӀу ас оцу Асланига, ладугӀу ас. ТӀаккха Идигов чу кхойкхий, цо къамел дой, цо цуьнга. Шиммо къокъараш догӀун, цхьа хӀума нисде до цара. Идигов, цхьа хьо тӀехьаьжча, отродье татаро-монгольское, цуьнан юьхь тӀехьаьжча, ас къобал, сан даго къобал веш стаг вац и, в любых случаях. Валлахи, ца воккху, Делан деши ца воккху, Делан дуьхьа ца во сан даго и къобал. Аьккха догӀун ван ИбрахӀимс догӀун, Делахь и конституци гал ма яьккхира аьллачу ханна, оказывается, и хилла и цо, цара, Джовхар дӀаваьллачул тӀаьхьа чу деанарг вайна. И жамаӀат, и хӀун аьллина, мун аьллина, и ша йолу и хӀун яра, ваххабизм, маххабизм, шайн и движение хилла цара вайна чу еанарг. Через Хаттаба, через Хаттаба. Хаттаба хьалхе чукхоьссина стаг вара. Цуьнца 400 стаг вара. Кхин вацара, кхин сов вацара шуна. Со цунна сан юрт вахийна вара, сан юрт. Сижойлахь. Горный Ключа сан дешичи долахь яра, через один лагерь вахийна ван веана, къокъараш даьлла, шен эскар даьллаш. ТӀаккха и берриг нохчий, и ерриг Кавказ, вунехьа чу хахкелла. И движенеш гина суна. Со сайн дешича пекъар Дала декъал йойла, елира. И как раз и дог яккхина елча хан дац, и хӀумаш лацар Ӏуьллу, лулахь, Сижой чу етта йолийначу хан кеманаш чу даьхкина, вай лулара накъостий оцу позвоночник чу кхетта. Где-то цхьана шина кӀирнахь вехира и пекъар, Дала декъал войла иза, хӀан, и велча дог яккхина елира тхан дешича. Йоккха стаг яра и уже. Ас ваха а вахана, Делахь, хӀара сан дешича лагерь ма ю, хьо всю жизнь нисдий ма йина хӀара аьлла. Ас и гӀопп аьлла занеттийра-кх. Со и вахьа. Дегга бераш, баккхий, кегий, ша бераш хьа, Хаттаб бозу, ва Хаттаб. Ай, Ӏаязий шай хӀума, шай. Шуна Ӏарбой мотт ца бовза, шуна Ӏарбош хӀун юьйцу ца хаьа. Вай Нохчийчу беана боккха. Ас ма ца хаьа. Хала иштта хаьара, только чӀогӀа хаьара, чӀогӀа хаьара, но иштта цхьа хала кхета кхеташ. А ну ещё раз повтори, аж мел цӀена алар хаьа хьуна. Дера алар, ахь шозза, ахь цхьа, цо специально и мел воккха психолог хиллера, оказывается. ХӀара хилли, важа хилли, а ну повтори алар ас цуьнга.